Тывада соңгукчуларның саны 206 муң ажып турар. Мобильдиг соңгукчу механизминиң ачызында хамаатылар бүрүткеттирген черинден хамаарылга чокка соңгуур эргезин ажыглап болур аргалыг болур. Соңгулда хүннеринде турар черинге соңгуур кижилерниң даңзызынче киирериниң дугайында билдириишкинни киирериниң кажан-даа эптиг аргалары бар. 19 девискээр соңгулда комиссияларының 19 хөй хүлээлгелиг төптериниң МФЦ күрүне ачы-дузазы порталы дамчыштыр 2024 чылдың март 11-ниң 24 чакка чедир билдириишкинни киирип болур. Оон аңгыда март 6-дан март 11-ге чедир билдириишкиннерни бүгү республикада 187 участоктарның соңгулда комиссияларынга хүлээп алыр. Чурттуң Президентизиниң соңгулдаларының үезинде бүрүткеттирген адрезинге эвес, а соңгулда үезинде турар черинге соңгулдага киржир соңгукчулар даңзызынче киирер дугайында билдириишкиннер хүлээп алыр пунктулар дараазында экранда көргүзүп турар чурум ёзугаар ажылдаар. Тываның девискээр соңгулда комиссияларынга 2024 чылдың январь 29-тан март 11-ге чедир, ажыл хүннеринде 15 шактан 19 шакка чедир, дыштаныр хүннерде база байырлал хүннеринде 10 шактан 14 шакка чедир. Тываның участоктарының соңгулда комиссияларынга 2024 чылдың март 6-дан март 11-ге чедир, ажыл хүннеринде 15 шактан 19 шакка чедир, дыштаныр хүннерде база байырлал хүннеринде 10 шактан 14 шакка чедир. Хөй хүлээлгелиг төптерниң МФЦ салбырларынга. Күрүне ачы-дуза порталын дамчыштыр 2024 чылдың март 11-ниң 24 шакка чедир. Ынчалдыр баш бурунгаар билдириишкинни киирипкеш, хамааты хүлээлгени күүседип, үш соңгулда хүннеринде каяа эптигил, аңаа соңгуп болур арга тургустунган. Айыраа Сат, Алена Лагбы, Буян Монгуш, Азамат Очур, «Тува 24» телеканал.